Tyle lat nazad Ruscy chceli udowodnić, że tak po prawdzie Amerykonowie wcale nie wylądowali na Księżycu. Tak wysłali swoja rakieta na ten Księżyc, wylądowali, no i ten Rusk z tufanu radzieckiego wychodu chce zatknąć ją na tym miesiącu. Tak cknie. Gdzieś tu woszta pieku. No ale tu na Księżycu tak sobie bzyry. A tam trzech chłopów łeni woszta pieku. Tak idzie do nich, co spytać, jak oni są tu nalezli. No i podchodzę z drzwi, a tam był jeden Egipcjanin, Amerykanin i Kasieba. I tak do nich podchodzę, chłop, jak was tu nalazła? No i ten Egipcjanin pierwszy go no my tę piramidę budowali, łene tak nama trochę za wysok weszła. Jak ją na nie wtrekł do góry, tak ją aż tu nalazł. No dobrze, a ten Amerykanin go no jo, tam 20 lat nazad, jo so robił w tym World Trade Center w swoim biurze, jo sedza reno, kewka pija, swoje papiery przezirą, jo tak zdrza przez łekno, to ci fliger leci. Jak ten fliger so władował w ten nasz budynek, tak to aż mnie tu wywalało. No dobrze, no a ten Kasieba, a jak te tu są nalaz? Jo nie wiem, jo z weseli go wrócą. No widzę ta, ale taci kosmiczni rzeczy co zderzają tyś kol nas na Kasiebach. Płyta łyzdrzec. Dobrzyńcą kabaret Kujda Show je ekobudowlanka, mobilny hecie. Na hasło Kujda 3000 złotych zniści. Na kabaret Kujda Show roci Dobrzyńca Enzos 1 w Remi, medycyna robłete, mammografio, chirurgio, sportowy badyrowania i wiele dredzich. Halo, jak tam wam jecie ta? Dobrze? Jo, dobra. Zare wchodzimy na antena, jo jem w redze, w restauracji Cicha Woda, także tu elegancko i w siatku je przerechtowuny, fejn impreza, so odbiwo, zare relacja robimy na ziewłę. Co? Jo nie mógł tym robić, a łecim. Że co tu wylądowało? Ale co ty mnie fanzolisz? Ja ci UFO, co ty myślisz, że ty ze mnie głupiego robisz, ja mu jakiś gówniany materiał robisz z jakimś UFO? Weź so wrzec to A, my jesteśmy na ziewłę. Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Łukoś Agnesik. Wczoraj w nocy w Rekłewie doszło do historycznego spotkania z cywilizacją z innej planety. My tu zaraz analizujemy świadków tego niecodniowego wydarzenia. O, ty wezdzą jakby bele z Rekłewa, albo nawet z Cechłecena. Witam bardzo serdecznie. Co? Wczoraj w nocy na Puelu coś dziwnego stało. Widzę, co? Co? Wczoraj w nocy na Puelu coś dziwnego... Tego chyba lepiej nie pytać. Wczoraj w nocy coś dziwnego się wydarzyło. Na Puelu pojawił się krandzi w zbłeziu. No krandzi w zbłeziu, tak jakby to kto weplatował, taciłe krągły. Wszystko graje? Ja to łyknę. Dobrze. Dobrze. Wczoraj w nocy coś bardzo dziwnego wydarzyło. Widzę, co? Może obejść co z widzu, ale to za wiele nie widzę, jak są na szterzech widzę, nie? Na szterzech! To znaczy, że ta cywilizacja wajumia do ziemi przecesniony. A gdzie do ziemi? Nie, wczoraj była sobota i w każdą jedna sobota, normalno jak porządny Kasieba, katolek, był Bo teraz strach, bo w radiu widzieć. Bo ta cywilizacja wytworzyła taką substancję 40% i ta substancja po zaaplikowaniu i w gardzel robi taki coś z człowieka, że mu problem z równowagą i mu ciężko na dwóch szperach idź. Ministrant edukacji. I ja był ministrant. Dobrze, ale to znaczy, że ta cywilizacja zmusiła was do zaaplikowania nieznanej substancji. A gdzie tam zmusiło, to szmakało, to było dobre, nikt ja sam przed tym nie wzbroił. Co tyś nie wzbronił? Ale moment, was przed tym nie wzbronia, to znaczy, że tam doszło do bleścigłe spotkania trzeciego stopnia, że wama to nawet na początku przyjemność sprawiało. Jo, my w trzeci stopnie do tej karczmy wleźle i nama to przyjemność
sprawiał na płeciątku, na końcu. Bluzdy se tak sachłe w gambie. Moś te 5 złotych mojże. Dobrze, może później, ale pomale. No przód chcemy ustaleć, co tam so dali działo. Dalej, no, my źle z tej karczmy. Idziemy przez las. Joso ida z przodku, maszereja, lewo, noga, prawo, ranka, bak. Fejn mnie to szło. Joso, łed wrócił! A tam Edyły nie ma. Oni go porwale! Jezus Maria, to całe... Nie. Tu doch stoi. No ale wczoraj te doch widzą, że oni go porwale. Nie, to ja sobie pomysł, że on sobie wrócił do karczmy, nie do pita jeden, nie? Tak, Joso, nawrócił? Ida, maszereja, szukam. Edy! Jak to jest, pito jeden? Jedną razem w romie! Leży tak, co staci. 2 krągłe białe lica. Jedno czarne łekłe na westrzutku to miało. Czarny jak piekło, głęboki jak piekło, taci włosy to miało na sobie i taci łedgłosy wydawało taci. Jo, Czas je powiedzieć naszym słuchaczom prawda. jo, To, co spłetkało tych biednych ledzy, jo. to był kosmita. Co tam w rowie? Nie, to sobie koza, że jo Eddie nalazł brusłem w ten rów pod, jemu bukse spadły, a z tej strony jego nie płyznął. Jo, a ja mógł so rechli kapnąć, że to był łen, bo jak jo te lica tam widzą, to tam pod tyma licama tam dyndało coś tak pod tą brodą, to tak nie paseje za baro, nie? No dobrze, ale co tam było dalej? To co było dalej? Joso łed wrócił i tak prosto na mnie wid. To znaczy, że ty kosmice z UFO puściele na ciebie snop widu. Eś znów widzę. To widzą cię zwid, snopy zawinięty. Nie, no prosto miesiąc na mnie schwycą, ne. No dobrze, ale miesiąc to w jedno świeci, to tam nie ma nic dziwnego w tym. Ale jedno, nie każdą noc miesiąc świeci. Jo, a ja na niego zżył i on był cały zielony na gambie i tu on miał taki kampę łeb ślezgły. Jo wiem, to znaczy, że ty kosmice go czymś zaraziele. Nie, co w trowa wepier. Wtrowa zwrócił. I on se zwrócił, to jest do radia, jemu se zwróciło i tej te kampę łeb ślezgły. No, dobrze, niewoźny. Łen tam był, ten wid na niego świecił, kampę bełę, wszystko, co dali? Dali me weszle z lasa i było so płele. Na tym płelu rosce taci cieś. I jedną razem w tej krzemę ciejmy taci. Damy stereo. Jo, myślę Jack, ale nie to co zwykłe. I to za nama wynikało. Jak to wynikało? A to tak stekało. Tak się... Jo, i to noga tak cygnało i to miało taci ci i tym ci, a tak robiło tak wow. Tak wum, wum. Jo, i o tym w łeb dostał. Ale moment, jak to robiło tak to był świetlny miecz, tak jak w Gwiezdnych Wojnach. A to może być to, bo jak ja dostał tym w łeb, to ja widzę gwiazdę, wejnę, edigłę, jak taci kapuce nade mną stoją i go do temoś płeciec młec. A ja pił to jako łeda, albo co to ni żadne młece nie miało. Jo, to było dziwne, to może być to. Mamy wesłuchany wstrząsające relacje. Płechterny nie mają ni żadnych wątpliwości, że to, co spłetkało tych biednych ledzy, to był kosmita. Co? To, co spłetkało tych biednych ledzy, to był kosmita. Nie, to była kulawo gryta, bo to i płele było. Jo. No. Gryta to i płele. To było i płele. To było i płele. Płele! To znaczy, że ta istota wytworzyła wokół siebie płele magnetyczny. Tyś moś kaca, co? Idziemy na piwo, tam zapłacyśmy sobie pijemy, nie? Gdzie, jak tam płele kół se wetłeżył, a ty widzisz, żeby ktoś tak płele wetłeżył. To płele tam je lata leteczny, jo już to ci mały, był Edi srył pod sobie bardziej jak gdzieś,
Jo, a tam było wszystko na tym polu. Bulwę, łów, zieto, później to zarosło, później znowu to załera, ale przeszła kłemuna, znowu tam wszystko było fejn, bo ona dostawała ta gryta deci, później tam nic nie rosło, ekobudowlanka tam mobilny hecie dawała, bo jest hasła Quinda 3000. Jo, i tam wszystko było na tym polu. To pole to jest 4. Ale moment. Jak to płele jest story, to znaczy, że ta istota tysiu dłezi kłel was przebiwo. Gryta? Gryta? Ja, ta Gryta, to mnie upa powiodał, to ja ją przed łajnu była storo. O! Przed Wayne'ą była storo i jest zieje? Ja. To ja ci na kalandosz mo. Bo jak to jest Gryta, pewno jacyś gryteriańści. Jogodą ministrant. Jak my widzimy w tej sprawie jest wiele wątków wymogo wyjaśnieni. I my na pewno bandzemy wrocele do tej sprawy. A tymczasem do uciec go do Łukosia Gdesik. Chłopi, to jest ekstra materiał, to taci materiał, że jeny seja, no to premia na pewno do studa, to będą powtórci puściwa z tego, wachca 5 złotych, jo, west, ale 20 złotych za moje zdrowie są wepita, a tam, że radio, jo, książka napisz, a tym, co tu w redze zeje, to za ta książka to mnie Pulitzera dadzą. Co oni mu dadzą? Pulitzera. Coś to jest. Nie wiem. Ale ja wiem, co będziemy mieć za te 20 zł i te chile naszych bydlów. Będziemy mieć pół litera. Aha, to jest odgroda do piże. O. Ale wiecie co, jak to idzie te lidetków wycygnąć z tych kręgów, to ja mu dba. Pójdziemy z tyłu do karczmy, z tyłu so natchniemy do tych kręgów i pójdziemy na cechłece, no tam jest fajn płyle. Będziemy robić stery na spokojno, równo, krędzi, dyla ma. A, Dila ma. Jo. Ty będziemy tyma, nie? Dilera ma. O, dobrze, Nick, idziemy. Dobrzyńcą kabaret Quinda Show je ekobudowlanka, mobilny hecie. Na hasło Quinda 3000 złotych zniści. Na kabaret Quinda Show roci Dobrzyńca Enzos 1 w Remi. Medycyna robłete, mammografio, chirurgio, sportowy badyrowania i wiele dredzich.